Ji, hello everyone. Very good afternoon to everyone. So, am I audible to all of you? Okay. It's good evening or good afternoon. I'm bad at this thing. Generally, good evening or 5. So, I'd say around 5 it is good evening or good afternoon. I don't know. Thank you, Prateek. Good evening. Okay then. Good evening, everyone. Thank you, Adi. Thank you, Gagan. Thank you so much. Thank you, Kanishka. Thank you, Rajat. सबका बहुत बहुत धन्यवाद. हार्दिक धन्यवाद. Thank you guys. Thank you so much. Okay. Thank you, Mohit. Thank you, Disha. Thank you, Sarab. Thank you, Sanchit. Thank you, Rajat. Thank you so much, everyone. Thank you, Nishkarsh. So, जैसे स्कूल में करते थे जिस दिन टीचर्स डे होता था, स्टूडेंट्स कम आउट टू बी टीचर. सो आज कौन टीचर बन रहा है? थैंक यू नवीन. सो हाँ जी, आज कौन टीचर बन रहा है? Just like in school, colleges we did. Naveen. So we have one vote for Naveen. Naveen, please. अच्छा सरब. सरब फिर अगर सरब टीचर बनी तो आई थिंक शी विल बी अ वेरी स्ट्रिक्ट टीचर. राइट और रॉन्ग सरब? मुझे लगता है अगर आप टीचर होगे तो आप बहुत स्ट्रिक्ट हो गए. थैंक यू राकेश. Yeah, see, I got it right. Really, Naveen doesn't know Hindi? No, I don't think so. Okay, okay. थोड़ा थोड़ा, okay. Yes, Aditya, you have missed किए. Yeah, Aditya, you can also be a good teacher. आज टीचर्स डे है तो जैसे स्कूल और कॉलेजेस में होता था ना, we used to swap. तो स्टूडेंट में से कोई टीचर बनता था and the teacher used to be the student or have fun at the place. तो will you be the teacher for today's class, Aditya? Oh हाँ जी, थैंक यू आदित्य. अरे प्लीज आदित्य, आप बहुत ज्ञानी हैं. यू हैव गुड नॉलेज. आई डोंट नो, आज यू नो आई हैव बीन इंटरेक्टिंग विद स्टूडेंट्स, तो बहुत लोग दे हैव इंटरेक्टेड विद मी इन हिंदी, तो थोड़ा सा आई एम इनटू हिंदी टुडे. ओके, सो चलो लेट अस स्टार्ट. केएनएन कोडिंग पार्ट हमने नहीं किया था ना, राइट, इनटू द लास्ट क्लास. एंड आई रिमेंबर हमने लोन प्रिडिक्शन करना था, बट I haven't done it on my part, to be very honest. Have you all done it? Loan prediction वाला data set पे hands on. Oh, you have mailed me. I haven't checked it, Aditya. No. So बाकी सबने कर लिया because yes, you have done some. तो although I remember last class में I said कि हम आज करेंगे, but I have only not done it. So how will I tell you the right approach? या क्या क्या options available हैं? तो tomorrow is Sunday. let us shift it to next week because अभी हमारे पास है classes, we have syllabus left. So आज के लिए let us cover the topic because I haven't done that on my part. So let us just no उसको आगे shift कर देते हैं and we'll do it next week. अभी जैसे आप विदिशा कर लीजिए तब तक, and meanwhile जिनका रहता है you also complete it. So and आदित्य आपका मैं I'll check the mail. If you have mailed it, I'll check it. Sorry, I'm bad at doing checking mails. Initially I used to, but from past weeks I'm having good workload, तो मैं नहीं कर पाती. But I'll check it then. ठीक है? Yes, Nishkarsh, we'll skip this for next weekend. But उसके बाद नहीं skip करेंगे.
Okay, so we did not do KNN code, right? अच्छा, we were on to linear regression. See, मुझे नहीं याद, really मुझे नहीं याद because it was so busy. Okay, linear regression. अच्छा, KNN we have done. Okay, so linear regression पढ़ रहे थे. Okay, I've been too much consumed, तो multiple batches में मुझे confuse हो गई इस point पे what किस में क्या चल रहा है. Okay, let me open up those PPT. Yes, we have to. Again, got to that point. So हमने थोड़ा बहुत discussion किया था linear regression, about the coefficients, about the equation, about the best fit line. थोड़ा बहुत we had the discussion, but not in too much detail. So also we were to discuss, yes, that regression hands-on evaluation matrices, कि कैसे उनको Python में code कर सकते हैं, right? Just to give a more intuition behind. So yes, that will also be to be done. Again, I'm back onto the track now. Okay, let me open that as well. स्टार्टिंग से इवैल्यूएशन मैट्रिसेस करेंगे, उन्हीं को दोबारा से वो एक तरह से रिपीट ही हो जाएंगी कनिष्का. हम जब कोड करेंगे वो दोबारा से रिपीट हो जाएंगी. Let me just open up that notebook first of all. Also open that word file of regression matrices. तो हमारे पास कौन कौन सी इवैल्यूएशन मैट्रिसेस है रिग्रेशन क्लास में? So we have MSE, we have RMSE. MSE और RMSE क्या था? Mean squared error, root mean squared error, and they were highly sensitive to outliers, right? And similarly MAPE हमने किया था. MAPE का रिजल्ट किस में आता है everyone? How do we get the result of MAPE? Yeah, screen freeze अभी वो निष्कर्ष, I'm looking for the document. अभी वो open up नहीं हुआ है. Yeah, here we are. Just a second. Yeah, it's good to go now. So where is that regression matrices? Okay. So regression matrices हमने 4-5 की थी. Mean squared error, जो कि it was sensitive to what? Outliers. इसका अपना फॉर्मूला था actual value minus predicted value. उनका स्क्वायर किया. So and what divided by the number of variables. So वो अब क्या mean squared error. And it was ambiguous to variance. Ambiguous इसलिए क्योंकि variance में भी क्या होता है? Actual value minus जो mean value है. So similar to that, but the main thing to be remembered here is mean squared error is very highly sensitive to outliers. अगर आपके पास outlier होंगे तो आपका जो MSE होगा बहुत high होगा. So how it will be? Let us check that now. So ये regression evaluation matrix है. ये notebook मैंने आपसे share किया हुआ है already. तो for understanding purpose, what I've done, I've created an array. क्योंकि जब हम algorithm में perform prediction करते हैं, assuming कि regression problem है, तो हमारा कुछ ऐसा continuous scale होता है. Assuming we have to make prediction on the scale of let's say 0 to 10 या 1 to 10. ठीक है, तो ये मेरी actual values है. I've made an array, 1D array. क्योंकि predictions भी तो क्या होती है? 1D array या list of values, and then only उनको हम feed करते हैं ना algorithm में. तो instead of using actual values, मैंने यहाँ पे कुछ values create की है so that you get to know the clear picture behind. क्योंकि बड़े में फिर समझ नहीं आता कहाँ पे क्या चीज affect कर गई. तो इसलिए छोटा डेटा लिया मैंने यहाँ पे. And this is the actual data set, and this is what predicted values. तो जहाँ पे the actual value was 10, मेरा prediction क्या हुआ है? 9. जहाँ पे actual value was what? Prediction क्या हुआ? 7. 5 के लिए 5 this class has gotten correctly predicted. 3 के लिए 3 सही वैल्यू प्रेडिक्ट की. 5 के लिए 9 प्रेडिक्शन हुआ, गलत है. 1 हैज बीन करेक्टली गिवन. 5 के लिए 4, 10 वैल्यू सही की. सो 9 के लिए 8. सो दीज आर, इनमें एरर है, बाकी में तो एज इट इज, इनमें एरर है. सो हमारा मीन स्क्वायर्ड एरर, मीन एब्सोल्यूट एरर और आर स्क्वायर्ड, ये हमारा एक मैट्रिसेस फैमिली से बिलोंग करता है, जिसमें से हमने क्या इंपोर्ट किया था? क्लासिफिकेशन रिपोर्ट, एक्यूरेसी. टू द सेम फैमिली अब हमारे रिग्रेशन की मैट्रिसेस भी बिलोंग करती है. ठीक है, ये पॉइंट क्लियर है? व्हाई हैव आई क्रिएटेड दिस, और ये क्या वैल्यूज है? सो दीज आर एक्चुअल वैल्यूज एंड दिस इज योर प्रेडिक्टेड वैल्यू. तो लेंथ सेम होगी
बस मैंने थोड़ा सा डिफरेंस लिया है ताकि वो चीज इज क्लियर टू एवरीवन. इज इट क्लियर टू एवरीवन? ये जितना भी आप डिफाइंड एक्चुअल वैल्यू, अरे ऑफ एक्चुअल वैल्यूज, अरे ऑफ प्रेडिक्टेड वैल्यूज, एंड इनके बेसिस पे हम एरर निकालेंगे. हाँ जी, मैं ऑडिबल? ओके, ठीक है. तो हमने यहाँ पे क्या किया, फॉर्मूला वी हैव इंपोर्टेड द फंक्शन ऑफ मीन स्क्वायर्ड एरर एंड व्हेन आई एम फीडिंग द एक्चुअल वैल्यू एंड द प्रेडिक्टेड वैल्यू. सी नाउ वी सी द डिफरेंस हियर. लेट मी जस्ट इरेज इट हियर. जैसे मैंने इसको रन किया, ओके, सो So when I'm seeing the variance for actual class, it is 8.6. When I'm seeing the variance for predicted class, हमारा variance क्या है? 10. Because although, just a second, let me make different values as well. So let's say instead of making 10, I'm making 100 here. Let us bring on some outliers. अभी मेरा mean squared क्या error क्या आया? So mean squared error का वही formula as it is, that is actual value minus predicted value, उनका square किया, sum has been taken out divided by n. ठीक है, this अब ये वही वाली चीज has been computed here. तो mean squared error मेरा क्या आया? 2316 because I was having huge values. अब let's say instead of 10, let me make some big values. 100, 10 की जगह I'm replacing 10 with 100, 8 with 80, and let's say just not all 9 की जगह I'm making prediction for 90 and 80 की जगह 70. Now these two are outliers as per the data. These two are outliers as per the data. Let me just make it to AC underscore 2 PR underscore 2. ठीक है, so I'm executing them and when I again check the result now. Now
Am I audible? Okay. Karan, please make me the presenter. Karan. Karan, are you here? अच्छा, ठीक है. Okay. So just give me a second. Okay. Is the screen also visible to everyone? ठीक है. तो हमने मीन स्क्वायर्ड एरर पढ़ा एंड वी सॉ कि मीन स्क्वायर्ड एरर वाज हाईली सेंसिटिव टू आउटलायर्स. तो पहले ये अरे बनाए एंड दिस अरे वाज नॉट हैविंग एनी आउटलायर क्योंकि हमारी वैल्यूज क्या थी एक स्पेसिफिक रेंज में. सो व्हाट वी ट्राई टू डू इज वी कैलकुलेटेड मीन स्क्वायर्ड एरर. वेरिएंस भी ज्यादा नहीं डिफरेंस कर रहा था, 8.6 फॉर एक्चुअल वैल्यूज. प्रेडिक्टेड के लिए वेरिएंस क्या था 10. सो यूजिंग मीन स्क्वायर्ड एरर फंक्शन हमने क्या किया, वी ट्राई टू कैलकुलेट द टोटल वैल्यू. सो जब हमने ये वैल्यूज डिफाइन की एंड व्हेन वी कॉल द मीन स्क्वायर्ड एरर फंक्शन जो कि हमने यहाँ इनपुट कॉल किया था, सो आई एम कॉलिंग दैट फंक्शन passing on the values of AC and PR. तो जब हम इसको कैलकुलेट करते हैं what do we get here 2.9, क्योंकि इसमें क्या था वैल्यूज हमारी क्लोज प्रॉक्सिमिटी में थी और कुछ वैल्यूज का सही सही प्रिडिक्शन हुआ था. फॉर एग्जांपल लाइक 5 और 3 की वैल्यू को एग्जैक्टली बताया गया था, राइट, एंड 1 वाज आल्सो गिवन द सेम वैल्यू. सिमिलरली फॉर 10 तो कुछ वैल्यूज का सही से भी प्रिडिक्शन हुआ wherein some were wrongly predicted. रिग्रेशन प्रॉब्लम है. सम वर रॉन्गली प्रिडिक्टेड बट सिंस क्या है ज्यादा आउटलायर्स नहीं है, वेरिएंस कम ही है, ज्यादा बड़ी रेंज नहीं है, सो बिकॉज ऑफ दैट हमारा मीन स्क्वायर्ड क्या आया वेरी लेस वैल्यू. एंड एज वी हैव स्टडीड हियर कि जितना मीन स्क्वायर्ड एरर कम द गुड इट इज, स्मॉलर द वैल्यू द बेटर द मॉडल इज. नाउ अब मैंने क्या किया है, आई हैव क्रिएटेड अनदर एक्चुअल वैल्यूज एंड जिस स्केल पे हमारी वैल्यूज थी उसी स्केल पे आई मेड अ प्रेडिक्शन. तो मैंने 10 made 10 as 100, 8 as 80, 9 as 90, 7 as 70. तो ideally these are outliers now, right? मेरा regular data ये है and now these are the outliers. Although not correctly predicted, but still we have outliers. क्योंकि outlier अगर 100 की scale पे training हुई है, so prediction will be onto the same scale. ठीक है. So when I'm feeding the same values of AC_2, PC_2, that is actual and predicted, मैंने उसी function में call करके when I'm feeding the values here into this. Now when I'm predicting, you see आपका जो outlier जो आपका mean squared error है कितने time increase हो गया 10 times. So it got severely affected. जो कि आपकी value 2 आ रही थी, आपकी जो error 2 आ रहा था, now it is coming what 22.7. let's say if I increase it big more, let's say I'm making it 1000, I'm making huge outliers. So 1000 की जगह 900 and 70 की जगह 700. So new actual value, new predicted values. अब मैं उसको MSE में put up करती हूँ. So what error 2002. So आपका error कितना exponentially increase हो गया just because of these values. तो जो हमारा term था कि mean squared error is what highly sensitive to outliers. ठीक है. सो योर मीन स्क्वायर्ड एरर इज हाईली सेंसिटिव टू आउटलायर्स. अगर आउटलायर नहीं होंगे देन यू विल गेट गुड रिजल्ट जस्ट लाइक दिस वन. बहुत कम वैल्यू आएगी आपकी एमएससी की. लेकिन अगर आपके पास एमएससी है, सॉरी आपके पास आउटलायर है डेटा में, देन योर एमएससी वैल्यू विल बी वेरी हाई. ठीक है. सो हियर into this case our MSE has increased exponentially and it was here just 2.9 with actual values, जहां पे आपकी values although गलत रिजल्ट आए भी थे. so here ये वाली वैल्यू सही प्रिडिक्टेड है, ये वाली वैल्यू सही प्रिडिक्टेड है, ये वाली भी सही है एंड ये वाली, बट स्टिल just how many values are wrong. What is the error here? 1. 9 minus 8 1. Error is here 3. And what is the error here? 1. What is error here? -4. So 3 4 5 6 7. So every value will be squared up. So 3 will come out to be 9, 1 1 1, they'll be just 1, and 4 come out to be 16.
So with 16, 17, 18, 19 and you add these 9 and then you find out the difference here. So bigger the difference and उसके बाद हम क्या करते हैं, उसका स्क्वायर कर देते हैं. तो जब हमारा 1000 minus 900 किया तो डिफरेंस क्या आया 100, लेकिन उसका हमने क्या कर दिया, वी हैव स्क्वायर्ड इट, क्योंकि फॉर्मूले में क्या है, एज पर द फॉर्मूला व्हाट आर वी डूइंग, वी आर स्क्वायरिंग द वैल्यूज. तो इस वजह से जब हमने आउटलायर लिए डेटा में तो प्रेडिक्शन भी उसी स्केल पे हुआ, सो वैल्यूज हैव गॉटन स्क्वायर्ड. तो इसलिए आपका MSC हैज बीन इंक्रीजिंग सो एक्सपोनेंशियली, जो कि रेगुलर डेटा में बहुत कम था, लेकिन 2 आउटलायर आने से इट हैज इंक्रीज सो मच. So is it clear to you now that how MSC is sensitive to outliers to everyone? ठीक है. Now similarly, अब हमारा दूसरा evaluation matrix क्या था, root mean squared error. So the another evaluation matrix is what? Just a second. I'm having so much things opened. So the second one was root mean squared error. So root mean square error is what? It is the square root of your MSC. इसके लिए कोई फॉर्मूला नहीं है. So what we ideally do, we calculate MSC and then we just square root it. तो हमारा क्या बन जाएगा, RMSC. तो जैसे आपका MSC सेंसिटिव था आउटलायर्स के लिए, so similarly your RMSC is also sensitive to outliers. So what I've done here, let me also introduce some other cells. So what I'm doing here, मैंने अपना यहाँ पे क्या लिया, I've called NumPy, done the square root part. So it is similar to what? So square root of MSC. So this is what we are doing here. So square root by np.sqrt and हमने mean squared error function call किया. And what are we calling? Actual value and predicted value. So actual और predicted का क्या result आ रहा था, above 2.9. So it will be just under root of that one. So what have we gotten? 1.79. तो इसका scale और भी कम हो गया, क्योंकि क्या किया हमने, under root. And similarly, if we do under root of this one, obviously it will be less, लेकिन comparing to your regular value, so if I just see this one comparing to this one, it is still much one, still your values are high, क्योंकि हमारी इसमें क्या था, outlier था. तो जैसे हमारी MSC has been sensitive to outliers, similarly your RMSC is also sensitive to outliers. So जब आपके outlier नहीं थे, आपका RMSC क्या आया, 1, and जब आपके पास outlier थे तो आपके RMSC क्या आया, 14, and that too because it is square rooted. तो original value was big enough. Clear? And let's say अभी मेरे पास और outliers हो जाते, let's say if I'm having 1000 here and if I'm having 1100 here, okay, so your outlier will be again increased 3000, and when you do again square root, it will be even more, 54. तो सीधा 10 value increase हो गई. So it shows that your RMSC and MSC are highly what, sensitive to outliers. तो अगर आपके पास outlier का data है, if you have outliers or if you feel that but again that is asked by the customer onto realistic scenario ki I want the evaluation on the basis of MSC or RMSC, but again these two evaluation matrices are highly sensitive to outliers. अगर outliers होंगे आपके data में तो they are not the right matrices to choose. Okay, outlier के केस में कभी MSC RMSC choose नहीं करना. तो उस केस में आप क्या यूज करोगे, mean absolute error, क्योंकि mean absolute error is not sensitive to outliers. वो क्या करेगा सीधा, what is the formula for mean absolute error? What has happened? Okay. So what is the formula for mean absolute error? आपका original minus predicted और उसका absolute difference कर देगा divided by n. तो here there is no point of values getting penalized by squaring them. तो it is written here all predictions are weighted equally. तो कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे outlier की. जैसे हमारी MSC और RMSC में क्या हो गया था, values exponentially increase हो गई थी. RMSC में 54 आ गया जो कि original था 1, और MSC में जो कि ओरिजिनल था 2.9 क्या हो गया 3000 के स्केल पे. तो ये चीज क्लियर हुई आपको MSC and RMSC that how they are sensitive to outliers. Without outliers your value is very good, and with outliers how much it is punished. So if I'm passing the same data of AC_2, PR_2 and actual and predicted to what, mean absolute error. तो here I'm calling mean absolute error function. तो ये already मैंने यहाँ पे import कर रखा है. So I will be just calling this function. तो mean absolute error is what?
1 माइनस एन सम ऑफ ऑल एक्चुअल माइनस प्रेडिक्टेड, तो डिफरेंस होगा उसका एब्सोल्यूट डिफरेंस निकल के आएगा. सो दैट थिंग I'm again using the same actual and predicted जिसमें outlier नहीं है, and I'll be using the same जिसमें outliers है. So I'll be using both the same values here. बस function change हो गया, function के रिगार्ड में उसका calculation का तरीका change हो गया. ठीक है. So when I'm saying here mean absolute error of what, this is what, without outliers. So let us see what the value comes out to be. Error. So it is 1, simple 1. And when I'm calculating this one, so when I'm calculating with outliers, so AC underscore 2, PR underscore 2, and this is what? It is not sensitive to outliers. So when I just see this value, what it is, 30.9. Although when you compare your values of mean squared error, जहाँ पे क्या आया 54, ये अभी भी 1 के स्केल पे ही है, ये अभी भी 1 के स्केल पे ही, लेकिन ये क्या है 54 और ये क्या है 30, राइट. एंड और इस केस में मेरा जो MSE था वो क्या था 3000. सो विच इज गुड इन केस ऑफ आउटलायर्स. आपकी लोवेस्ट वैल्यू MAE नहीं दी. व्हेन यू आर हैविंग द सेम आउटलायर्स, जब आपका MSE जिनसे 3000 आया, जिससे आपका RMSE 54 आया, आपका सिंपल मीन एब्सोल्यूट एरर क्या आया 30, बिकॉज दिस फंक्शन इज नॉट सेंसिटिव टू आउटलायर्स. ये बिना आउटलायर के it is easy to go with outliers and without outliers, does not create any huge difference. Okay, and if I just take another values, but again इसमें हमारे outlier थे obviously the value comparing this 3000, comparing this 54, comparing this 30, given every time the same values. हमारा सबसे कम value किस में आया MAE में, because it is not sensitive to outliers just like आपका MSE and RMSE is. ठीक है. So they both are very sensitive to outliers, not MAE. Any confusion? दिस इज, मैं बस यहाँ पे ये चीज करा रही हूँ जो हम ये थ्योरी पढ़ रहे थे कि यू नो ऑल प्रेडिक्शंस आर वेटेड इक्वली, इट इज नॉट सुटेबल फॉर मॉडल्स दैट यू वांट टू पे अटेंशन टू आउटलायर, जो भी हमने थ्योरी पढ़ा. सो आई एम जस्ट ट्राइंग टू मेक यू आर एबल टू रिलेट इट. आई एम जस्ट, द पर्पस फॉर डूइंग दिस नोटबुक इज ओनली दैट. ओके. Any questions? Okay, then coming on to R squared. So what is R squared? So what is R squared? Basically, आपने होमवर्क किया हो थोड़ा बहुत. So there is no point to calculate MAE. No, there is निष्कर्ष. क्योंकि जब आपके पास आउटलायर है डेटा में एंड यू डोंट वांट कि आपका रिजल्ट वो इसलिए निकला, बिकॉज आई हैव अ स्टूडेंट निष्ठा एंड वो शी इज द वो बहुत क्वेश्चंस पूछती हैं, तो मेरी जुबान पे उनका नाम चढ़ा हुआ है और स्टार्टिंग के कुछ लेटर्स भी सेम है, तो इसलिए इट जस्ट केम अवे. ओके. सो व्हाट इज हैपनिंग हियर, जब आपके पास आउटलायर्स होते हैं डेटा में एंड यू डोंट वांट योर रिजल्ट टू बी हैम्पर्ड, आपका आपका आउटपुट में रिफ्लेक्ट ना हो, ज्यादा बड़ा आपका रिजल्ट ना दिखे कि ज्यादा एरर है, देन इन दैट केस यू कैन यूज MAE. जब आपको आउटलायर से फर्क नहीं पड़ता, देन MAE is to be called up. लेकिन अगर आउटलायर सेंसिटिव होना चाहते हो कि आउटलायर मुझे नहीं चाहिए, मुझे सही से रिजल्ट चाहिए, there should not be any outliers, then always go with RMSE and MSE, क्योंकि ये बता देंगे आउटलायर्स है या नहीं है. क्योंकि हर प्रेडिक्टेड वैल्यू को आप चेक नहीं कर सकते. अगर बहुत ज्यादा प्रेडिक्शन है तो नहीं चेक कर पाओगे, तो उस केस में आउटलायर होंगे तो आपकी वैल्यू MSE और RMSE की बहुत ज्यादा आ जाएगी. अगर नहीं होंगे तो अच्छी सी वैल्यू आएगी. लेकिन अगर आउटलायर आपने चेक करने और उस टाइम पे आप मीन एब्सोल्यूट एरर यूज करोगे तो आपको पता नहीं चलेगा कि आउटलायर्स है भी या नहीं आपके रिजल्ट में. ठीक है. सो द सेकेंड वन इज, द थर्ड वन एक्चुअली इज R स्क्वायर्ड. तो R स्क्वायर्ड क्या करता है, ये हमारा कवर नहीं हुआ था उस क्लास में. आपको क्लियर हुआ कनिष्का, जो आपका स्किप हो गया था उस दिन?
So your R squared explains the degree to which your input variable explains the variation of your output variable. Generally इसको हम बोल देते हैं 80.8 was my R squared या 8 was my R squared 0.9. तो जैसे हम accuracy बोलते हैं ना classification में, तो regression में generally they tend to ask R squared value. ठीक है, तो R squared का अपना एक फॉर्मूला था ये, if it is saying 0.8, if your R squared is 0.8, it means 80% of the variation in your output variable was explained by the feature. मतलब आपका जो टारगेट का 80% वेरिएशन है, 80% of that was easily captured by what? Your input variables जो आपके features हैं. So a features variable were to an extent of 80% were able to describe your target variable. तो किसी भी terminology में ले लो understanding purpose से. So simple terms में this is what a MAP of 0.8 और 80% उसको percentage में convert करते हैं. So this is the definition what R squared value refers to. So 80% of the variation on in the output variable, output क्या होगा आपका target, was explained by the features. Okay. So जितना ज्यादा आपका R squared, the more variation is explained. मतलब जितनी ज्यादा आपका R squared है, उतनी ज्यादा आपकी variations capture हो पा रही है डेटा में from that features with respect to target. ठीक है, जैसे हमारी accuracy जितनी ज्यादा अच्छी, the better the model it is. Similarly, the greater the R squared value, the good the model is. Okay. So if हमारा features are able to describe your target well, तो ऑब्वियसली आपका आर स्क्वायर बहुत अच्छा होगा. इफ योर फीचर्स आर फेलिंग टू डिस्क्राइब योर टारगेट, तो आपका आर स्क्वायर क्या हो जाएगा? कम. सिंपल टर्म्स में. ठीक है, सो योर आर स्क्वायर विल ऑलवेज रेंज फ्रॉम 0 to 1. वो बात अलग है, इसको हम परसेंटेज में कन्वर्ट कर देते हैं, बट आइडियली इसकी वैल्यू होती है 0 से लेके 1. सो 0.8 मीन्स 80% हम बोल देते हैं, 0.9 मतलब 90 मेरा आर स्क्वायर है, 0.6 60 मेरा आर स्क्वायर है. सो दैट इज अनदर इंटरप्रिटेशन, बट ऑन एक्चुअल स्केल the value of r squared is between 0 and 1. ठीक है, तो r squared का अपना अलग फॉर्मूला होता है, उसके लिए दो चीजें कैलकुलेट होंगी. लेट मी जस्ट कम टू दैट पॉइंट. सो r squared के लिए दो चीजें कैलकुलेट होती हैं. सो इफ दिस इज माय ग्राफ, इट जस्ट अ सेकंड. सो इफ दिस इज माय ग्राफ, ठीक है, इसमें मेरी कुछ वैल्यूज हैं. तो विद रिस्पेक्ट टू दैट, लेट्स से दिस इज माय बेस्ट फिट लाइन. ठीक है, ये मेरी बेस्ट फिट लाइन है, तो ये मेरी एक्चुअल वैल्यूज है. एक्चुअल वैल्यूज के रिस्पेक्टिव में आई एम हैविंग अ प्रेडिक्शन हियर, आई एम हैविंग अ प्रेडिक्शन हियर. सो मेरी प्रेडिक्शन हमेशा क्या कहाँ होंगी? बेस्ट फिट लाइन पे इनटू लीनियर रिग्रेशन. So let's assume these are my predictions and these are my actual data points. येलो वाली मेरे actual data point है, ये वाली मेरी prediction है. तो इसमें R squared formula is 1 minus mean squared error of model. So अभी हम calculate करेंगे mean squared error of model. इसका मेरा मतलब क्या हुआ? The distance between the predicted value and your actual value. तो एक तरह से हम क्या कर रहे हैं? Error calculate कर रहे हैं. तो mean squared is again what? 1 minus n summation of what? Y minus y hat, और क्या हो जाएगा? स्क्वायर. तो व्हाट इज y? योर एक्चुअल वैल्यू. व्हाट इज y hat? योर प्रेडिक्टेड वैल्यू. इनका डिस्टेंस निकला जो होगा एरर, उसका हमने क्या किया? स्क्वायर. तो सभी का क्या निकाला हमने? डिस्टेंस. सभी के लिए एरर निकाला, सभी को ऐड किया, सभी को स्क्वायर किया और क्या किया? सभी को ऐड किया, इस फॉर्मूला में पुटअप किया और क्या निकल जाएगी मेरी? एमएससी. ये चीज क्लियर हुई? व्हाट इज एमएससी ऑफ द मॉडल हियर? Is this clear? What is MSE of the model? This distance between your actual value and your predicted value. तो एक ये चीज निकालते हैं R squared के लिए, दो चीजें चाहिए होती है. This is one of them. So ये वाली चीज आपको क्लियर हुई? What I'm referring by MSE of the model? ठीक है, सो अब मेरा MSE ऑफ मॉडल निकल. लेट्स assume we have a value of x. मेरा x अमाउंट मीन स्क्वायर्ड एरर आया, वही फॉर्मूला जो अभी तक हमने किया था. ठीक है, नाउ लेट्स अज्यूम अब दूसरा पैरामीटर टेकिंग द स्क्वायर ऑफ डिफरेंस. यस, क्योंकि रजत हमारा मीन स्क्वायर्ड एरर का फॉर्मूला क्या होता है? अगर हम ऊपर स्क्रॉल करते हैं, मेरा सिस्टम बीमार हो गया, आई डोंट नो व्हाट इज हैपनिंग टू इट.
सो व्हाट वाज द फॉर्मूला ऑफ एमएससी? एक्चुअल माइनस प्रेडिक्टेड, उसका स्क्वायर डिवाइडेड बाय n। तो एक तरह से जो हम एमएससी ऑफ मॉडल कैलकुलेट कर रहे हैं, वी आर कॉलिंग द सेम फॉर्मूला, ठीक है। सो उसके बाद व्हाट इज इनटू द बॉटम लाइन ऑफ आर स्क्वायर्ड? आर स्क्वायर्ड के फॉर्मूला में दो चीजें चाहिए, एक तो एमएससी ऑफ मॉडल जो भी हमें पता चल गया कैसे कैलकुलेट होगी, लेट्स से दैट इज x। देन सेकंड इज एमएससी ऑफ बेसलाइन। सो बेसलाइन से व्हाट डू वी मीन हियर? So let's assume this is my baseline. Say we always refer by mean. Mean of what? Y, जो आपका टारगेट है, ठीक है। So let me give that thing as well. Just a second. Assuming the same data point जो हमने अभी देखा, ठीक है। लेट्स अज्यूम दिस वाज माय डेटा पॉइंट जिसके रिगार्ड्स में हमने अभी एमएसई निकाला। सो व्हाट एमएसई ऑफ बेसलाइन से मेरा क्या मतलब है? द मीन वैल्यू ऑफ वाई। मीन वैल्यू से आपकी एक्चुअल वैल्यूज कितनी दूर है, आपकी एक्चुअल वैल्यूज कितनी दूर है, सो दैट डिस्टेंस विल बी कैलकुलेटेड। सो फ्रॉम योर बेसलाइन इज योर मीन लाइन। सो फ्रॉम योर मीन वैल्यू, लेट्स से मेरा y का मीन है 30। सो फ्रॉम दिस 30, जैसे हम वेरिएंस निकालते हैं ना, 30 माइनस एक्चुअल वैल्यू x1, करेक्ट, प्लस 30 माइनस सेकेंड वैल्यू। तो एवरी वैल्यू हैज बीन कैलकुलेटेड कि आपका जो मीन से जो वैल्यू है वो कितनी दूर है। सो डिस्टेंस ऑफ एवरी वैल्यू फ्रॉम योर मीन लाइन इज कैलकुलेटेड एंड व्हाट दे आर डन? एग्रीगेटेड, दे आर एग्रीगेटेड, ठीक है। सो द डिस्टेंस बिटवीन, लेट्स से मीन स्क्वायर्ड एरर है, अगेन दैट फॉर्मूला 1 माइनस n, 1 माइनस n। नाउ इंस्टेड ऑफ जो हमने मॉडल में क्या किया था, प्रेडिक्टेड, अब हम एक्चुअल माइनस क्या करेंगे, y हैट, एक्चुअल माइनस मीन वैल्यू ऑफ y। सो y माइनस एक्चुअल जो आपकी y की क्या है, मीन वैल्यू, उसका क्या कर देंगे अब हम, स्क्वायर, और इन सबको क्या कर देंगे, समेशन। तो ये आपका क्या निकल गया, मीन स्क्वायर्ड एरर ऑफ व्हाट, मीन लाइन। दैट इज आपका जो मीन लाइन है, मीन वैल्यू है y की, उससे आपकी डेटा पॉइंट कितनी दूर है, right? So we put these values into mean squared MSE formula and we are able to calculate the MSE of baseline. Is this clear? What is MSE of baseline referring to? So once we are able to calculate mean squared error for your model and also mean squared error for your baseline, तो उसको हम सीधा सीधा फॉर्मूले में पुट कर देते, that is 1 minus MSE of model रहेगा आपका न्यूमरेटर, MSE of baseline रहेगा आपका डिनोमिनेटर। तो जो भी मेरी वैल्यू आएगी that will be what, my r squared, ठीक है। So this is a straightforward formula for MSE, but in cases you will find that your r squared tends to be negative. So एक तो इसका मतलब आपका मॉडल बहुत ही खराब है, okay? And the reason because it is negative that the chosen model does not have followed the trend of data. So आपका अगर फॉर्मूले से बात करते हैं मैथमेटिक्स में, तो आपकी नेगेटिव कब आएगी? So when your MSE of your model, let's say this is 15, assuming. So when your MSE of the numerator, so when your MSE of the model, that is numerator, is more than your MSE of baseline, let's say मेरा mean square error की क्या है, so 5 3s are 15 and what is my r squared now, 2. So जब आपका model has been so poor that it does not follow the trend, so in case your r squared can be negative, so in that case your model is very pathetic. r squared although बोलते हैं पॉजिटिव 0 से रेंज बोलते हैं इसकी, 0 से 1 आपको डॉक्यूमेंटेशन में मिलेगा, बट एट टाइम्स ये मॉडल इज व्हेन इट इज वेरी पुअर इट विल बी नेगेटिव आल्सो। सो दिस इज बिकॉज ऑफ दैट, जब आपका मॉडल का मीन स्क्वायर्ड एरर बहुत ज्यादा है कंपेयर टू योर बेस लाइन, सो इन दैट केस योर आर स्क्वायर्ड विल कम आउट टू बी नेगेटिव, ठीक है। सो लेट अस सी फॉर दिस वन नाउ, लेट अस पुट दिस इनटू दैट जुपिटर नोटबुक। तो यहाँ पे हमने ऊपर पहले आर स्क्वायर्ड इंपोर्ट करा लिया है, सो हियर इनटू दिस आई हैव ऑलरेडी इंपोर्टेड आर स्क्वायर, सो आई एम जस्ट कॉलिंग दिस एंड वही फंक्शंस वही वैल्यूज यूज करेंगे जस्ट टू सी व्हाट द आर स्क्वायर कम आउट टू बी, ठीक है। सो इनटू दिस, सो आई एम कॉलिंग, लेट मी जस्ट रिमूव दिस मेप फॉर नाउ, मेप को भी पढ़ेंगे। सो व्हाट इज आर स्क्वायर नाउ, आई एम जस्ट कॉलिंग आर स्क्वायर फंक्शन, ठीक है, and I'm calling this result. Let me also call for another one.
So जब भी आपको कोई कॉन्सेप्ट में कंफ्यूजन हो ना, always take small data and do the hands-on thing. So it will really help you. How come? $98. Did we have very values close to it? Although there is no best fit line getting calculated, but this is the way how R squared get calculated. तो आपका हमेशा डेसिमल में आएगा, ठीक है. प्रेडिक्शन हमने अज्यूम किया these are the predicted values. तो इनके लिए because what is happening, why R squared इसमें is good enough, because there is no much huge difference, ज्यादा difference नहीं है. From error इसमें क्या है, आपका 100 is your error. आपका MSE मॉडल का ज्यादा, इसमें 100 है, इसमें what 1, इसमें what 3, 1 in here, -4, 100. So जो भी है, values have been put up into the formula and see it is not getting impacted. आपका R square with outliers has been improved. So if this is my AC, this is my AC underscore 2. This is my this is value without outliers, and this is what with outliers. Why it is showing with more outliers? ये है रजत. This is one of the secret thing. So ये outliers के साथ it is giving good result, although it should not, but as per the formula it is giving good result. So at times it helps you out to make fool of your clients when they are not happy with your R squared. So just put up a big value and your R squared gets very high. So this is something with the formula or जो भी है, but it happens whenever any big value is added to your predictions, तो आपका R squared drastically increase हो जाता है. This is because of that formula. So it is there, and I find it funny, but yes, because ऐसे देने से they are also not able to, because when you have a project deliverable and आपका result अच्छा नहीं आ रहा, so in that case at times we play with our customers for time being कि they they're not upset with us. So for timely moment we just put up some value and just say the values are good enough. So mean R squared not always gives best result. Kind of, you see, with there is some sort of problem into it. I don't know ये क्यों है ऐसे, but yes, ideally it should not happen. Outliers हैं, आपका R squared अच्छा नहीं होना चाहिए, but it is. When without outliers, it is not giving good result as compared to with outliers. So you can call, and it's not known to generally, but this happens. This happens because whenever अगर आपका R squared अच्छा नहीं हो रहा, when you go into realistic scenarios and someone is saying that I want my R squared to be very high, put a big value. So this is a secret which I'm telling you. Okay, so it happens. So what's a good R squared value? जितनी ज़्यादा बड़ी R, this is a very good R squared. You can say 98% accurate Aditya. But again, ideally देखा जाए it is not good, क्योंकि हमारे पास outliers हैं. तो you can say they are dominating your data. They are dominating your data क्योंकि आपका square निकल रहा है bottom में भी. Let me just do that thing. Just a second. So if I say mean squared error. So mean squared error of what? But again, उसके लिए we have to calculate for baseline then. इसके लिए we are able to, but then we have to calculate for baseline.
So 3002, and let's say mean squared error. I just have to put it with the formula. So let's say 100. So I'm just trying to come up with that result. So 100 into 2 square plus. Okay, let me decrease some value so that calculate karna chahe to we are able to do it. So just give me a second. I'll try to calculate myself. So we'll see how it is impacting. Okay. So I'm just taking only 4 values. Okay. So now let us calculate this one. Try calculating that mean absolute error for that baseline, mean squared error for baseline. जो भी हमने किया ना formula में यहाँ पे, I'm trying to compute R squared manually. So you also try MSE तो निकालेंगे. Try doing it with baseline. Mean निकालो for your predicted value and then try to compute it. Or let it be, because at the end क्या होगा? We'll be coming up to the same value. So we'll be coming up with the same value. But yes, this is there. When you have an outlier into your data, your R squared tend to have very good value. So this is, it happens and it is there. आपका R squared बहुत ज्यादा अच्छा हो जाएगा अगर कोई भी आउटलायर है, नहीं है तो वो कम रहेगा, आउटलायर्स के साथ अच्छी वैल्यू देता है. This is how it is. Okay. Clear everyone? R squared the concept, and you also got to know something unusual. But is it clear? Okay, now coming on to the what is adjusted R squared. So this is different kind of, ये R squared से अलग है. So what it will happen here now, when in case of R squared, whenever you add any other variable to your data, अगर आपने कुछ अलग से, you have given additional information, so there are highly chances that your R squared will increase. जैसे अभी क्या हुआ था with outlier, R squared also got increased. Similarly, अगर आप if you put up some information into your model, your R squared tend to increase rather than deteriorating your model. आपका model और अच्छा हो जाता है, आपकी R squared की value increase हो जाती है. So in that case, we have the concept of what? Adjusted R squared. तो adjusted R squared क्या करेगा? एक second, it will be better to give you difference via this one. So let me just go to that slide so that you can get to know the difference between both. So there is a huge difference between adjusted R squared and R squared. Okay. So just a second. So this is the difference between R squared and adjusted R squared. R squared क्या करेगा? It explains the degree. We have already studied R squared क्या बताता है. So we also see the result. Now in case of your adjusted R squared, what adjusted R squared will do? It will provide an adjustment. We have its own formula. But जैसे कि हमारा R squared में if we feed any extra variable, तो there are high chances my model will improve. मेरे model की value increase होती है in case of R squared. It happens. But in case when you are using adjusted R squared, then it will not be the same. So instead of increasing the value of R squared, adjusted R squared क्या करेगा? It will tend to decrease the value. Okay, so if it was increasing in R squared and if the variable is not really important, then your adjusted R squared, what it will do? It will decrease the value. So yes, there's a difference here. So we are always recommended to use adjusted R squared because this is the actual parameter कि अगर कोई extra information is given up, any extra feature which is given up into the model and which is not relevant, so in that case adjusted R squared क्या करेगा? It will punish and it will decrease your result. It will decrease that out. It will decrease the answer. मतलब जो भी आपके prediction की evaluation है, अगर 0.98 आ रहा था, it will definitely decrease it. So adjusted R squared is, much more computationally, you can say, strict as compared to your R squared. So if that input variable is not important and you are still adding it to your feature, तो आपका adjusted R squared increase नहीं होगा, it will decrease, where in that case there are high chances your R squared tend to increase at that time. Okay. So so it's written here very clearly. You can just go through it, that
So if any independent variable, if it is added, then आपका y, then what it will do, it will increase your r squared. Okay, but if अगर उसकी strong relationship नहीं है with respect to what, your target, if it is not strongly related and then you are adding that variable to your model, then adjusted r square what it will do, it will decrease the goodness of your fit. Okay, so जो आपका रिजल्ट होगा adjusted r squared का वो डिक्रीज हो जाएगा, although it is different in case of r squared में likely to increase, but in case of adjusted it will decrease. तो अगर आपको बहुत accurate precision चाहिए, you don't want any sort of compromise with your model, then you have to go with adjusted r squared. Then don't go with r squared, go with adjusted r squared model, r squared result, because this will give you correct analysis about if something is extra important है, relevant है, then only it gives you good result, otherwise it tends to decrease. Okay, so it is not mandatory that it will always improve. It has a tendency to penalize you for adding a variable which does not improve. ठीक है, so you should prefer using r squared. लेकिन क्या होता है रजत, realistic scenarios में, so when you are into a client deliverable thing, तो adjusted r squared नहीं आता, you have project deadline, so at that time, so when things are not making up, at times some sort of चीजें घुमा दी जाती हैं, and this is what happens into industry, because data at times is in such scenario कि वो नहीं आंसर निकल पाता, लेकिन we have a project deliverable, r squared आपका रिजल्ट नहीं देता, उनको चाहिए r squared, so adjusted r squared will always, जहाँ पे आपका r squared अच्छा होगा, adjusted r squared आपको और बुरे रिजल्ट देगा. So and mostly also with the customers, they also go for r squared, तो adjusted r squared उनको भी नहीं चाहिए होता, और either they go with MAPE, either they go with mean absolute error or r squared, तो वो खुद से अपनी स्पेसिफाई कर देते हैं व्हाट डू दे वांट. यस, इन केस ऑफ r squared outliers highly increase your value. तो एक तरह से देखा जाए that is some sort of glitch you can call into the formula, जो भी है, but yes, with outliers your r square is highly increasing, क्योंकि आपका जो baseline model है, क्योंकि बैकएंड में क्या होती है MSc में, आपकी values are getting squared up, so because of that values are getting squared up, जो आपका MSc हो गया वो भी increase हुआ, आपका जो मीन है वो भी इंक्रीज हुआ, इसलिए आपकी एडजस्टेड जो आपका r स्क्वायर्ड है वो भी इंक्रीज हो जाता है. बिकॉज इफ टॉकिंग अबाउट द फॉर्मूला, अगर मेरी मॉडल की जो बेसलाइन है, एक्चुअल वैल्यू दे आर ऑन टू द बिग स्केल, नाउ मीन वैल्यू विल आल्सो बी ऑन टू द बिग स्केल, तो इस वजह से योर आउटलायर्स आर इंक्रीजिंग योर r स्क्वायर्ड आउटपुट. सो दैट इज द रीजन, बिकॉज ऑफ इट्स फॉर्मूला, जो इसमें हम स्क्वायर करते हैं, जो मीन स्क्वायर्ड एरर निकालते हैं, दैट इज बिकॉज ऑफ दैट रीजन. So this is the formula for adjusted r squared, wherein r squared इसमें भी calculate होगा, लेकिन इसमें अलग से उसको subtract किया जाता है from 1. So r squared is your output, n is the number of predictors, and that is the number of features. Sorry, n is the total number of sample size, और p क्या आपके predictors, कि आपके features कितने हैं. So n minus p minus 1 you will be dividing the complete, and this is the adjusted r squared का predefined function नहीं है, you have to write it your own into Python and then you can come up with the result. ठीक है, so coming on to MAPE here. So MAPE हमारा एक last evaluation matrix and it is easy to understand compared to आपका MSc, RMSc and MAE. क्योंकि MSc अगर कोई बोला 3000 है, तो if giving these values to bigger जो seniors है, then they don't understand what is 3000, what I mean, मैं क्या refer करूँ 3000 से. So it is not that easy to understand. 50,000 है, 5,000 है, क्या 5,000 है, so not that easy to understand. So इस वजह से you will find MAPE is very easy to work with. MAPE क्या देगा आपको, परसेंटेज देगा. So it is easy to tell क्या, if you say MAPE is 3%, इसका मतलब क्या हुआ कि आज जैसे हमने लास्ट क्लास में भी किया था कि अगर 100 आपका रिजल्ट होना है और आपकी MAPE आ रही है 3, तो इट मीन्स योर मॉडल हैज अ चांस ऑफ डूइंग व्हाट, 3% एरर. तो 3% एरर में वो +3 में भी जा सकता है, वो 100 की जगह 103 भी हो सकता है, और -3 भी जा सकता है, तो 100 की जगह 97 भी हो सकता है. सो दिस इज मोर इजी टू अंडरस्टैंड कंपेयर टू दोस 3000 वैल्यूज. क्लियर? So if you say MAPE of 3%, it means you are having a chance of doing 3% error. If you say MAPE of 5%, it means 5% error होने की संभावना है, और 100 से क्या हो जाएगा 105, और 100 से क्या हो जाएगा 95, लेकिन not less than that or not more than that. So is it easy to understand, right or not?
So MEP are comparatively easy to understand, but again there are total choices कि आपको कौन सी चाहिए, कौन सी आपको बोली जाती है कि हमें इस पे रिजल्ट दो या उस पे रिजल्ट दो. As per that we are asked to give result. So MEP का भी predefined formula नहीं होता, जैसे adjusted R squared का formula नहीं होता, ऐसे MEP का भी नहीं होता. So we have to write it on own. So let us do that thing into that notebook. थ्योरी में किसी को कोई डाउट है अभी तक? चलो let's go to the notebook part then. So into this हमने R squared देखा, value was increased, and now coming on to MEP here. So what is happening? This is the formula for MEP. Mean value. So back end में इसमें absolute value निकलेगी, that is difference between actual and predicted divided by the actual. एक सेकेंड, मैंने इसमें फॉर्मूला दे रखा है यहाँ पे, just a second. Yeah. So this is the formula for MEP, where it is. So y, that is actual minus predicted divided by your actual value. तो ये आपका y क्या है? ये आपका actual value है, ठीक है. And this is what predicted. तो actual minus जो error होगा उसको किससे डिवाइड कर देंगे? actual से. और फिर हम क्या ले रहे हैं? उसका absolute difference. We are summing them all together, multiplying divided by n and multiplying with 100. तभी जो मेरा आउटपुट आता है वो क्या आता है? परसेंटेज टर्म में. ओके, सो विल बी पुटिंग दिस इनटू पाइथन. इसको हम सीधा सीधा फॉर्मूले में लगाएंगे कोड में. सो एब्सोल्यूट डिफरेंस divided by n into 100. So this is what we have done here. Absolute difference of actual and predicted divided by actual. उससे फिर क्या हमने क्या किया? मीन निकाला, and that mean has been now divided by 100. So when I print the mean absolute error of what? Actual or predicted, तो हमारा MEP क्या है? 20% MEP. So there is a 20% variation which can happen into what? Into my actual value and predicted value. अगर हमारी actual value 100 है तो prediction क्या हो जाएगी? 120 भी जा सकती है और 80 भी जा सकती है. So plus minus 20 can happen. So when I'm seeing those with outliers, so हमारी value क्या हो गई? Highly increased. So this is with outliers and this is again without outliers. But again, इसमें it is although sensitive or not sensitive, but it is easy to understand. So MEP of 343 is very high, outliers and 343%. So it doesn't make any sense. So obviously it is very not a good model at all. Okay. So is it clear? So MEP, let me just write without outliers and with outliers. So मैं ये updated notebook आपको share कर दूंगी if you are not doing along with me. So I'll share it. ठीक है. You can round it off. You can control the decimal. वो आप सबको आता है already. So any confusion so far? So I hope ये hands on करने से you got a clear picture कि हमारे errors कैसे calculate होते हैं, how values are impacted. Did it help or did it not? Okay. So backend में हर चीज का formula defined है. We just call that function predefined function. हमने if you want to calculate you can do it yourself. So उसके लिए don't call the function. Define the function just like हमने ये किया. So define the formula and put the values into the formula and it gives you output. Okay, so let's have a break. It is 6:12. So we shall resume at 12:16. Let's have a break of 5. No, वो तो कम हो गया.
So 16, let's how much? Let's assume at 620. Okay, everyone. So let me just leave a note here. Okay, so let's have a break, everyone. Hanji Nishkarsh, I'm sending the, I'll send the updated sheet for the evaluation matrices.
Okay, is everyone here? Okay. So any questions into the evaluation matrices for regression? So do you have any questions so far? Any error? Yeah, kuch bhi problem? Okay. So coming on to now, back to the linear regression concept. Although हमने last class में we saw that what is linear regression and we just saw how do we calculate errors, R squared कैसे calculate होता है. So now the point, the only thing left is कि how coefficients are calculated. हमारी equation क्या होती है linear regression की? So this is the equation for the linear regression, that is y is equals to mx plus c. So b y or beta 1 here is your slope and beta naught is what your y intercept. So intercept is when your x value is 0 and आपका beta naught क्या है? The coefficient with respect to the value x. अगर आपके पास और coefficient है then you will have beta 2 x2 beta 3 x3 and जितने भी आपकी features होंगे, these x features, every feature will have a respective coefficient value. ठीक है. So how these coefficients are calculated in the backend, उनका क्या formula होता है? Let us just see that thing now. So this is what least square error. We have seen this, that is original minus, okay, not this one. So this is the formula for y-intercept. The y-intercept herein. So what is your y bar? What is this y bar? So what is this y bar? This is mean value of y. So this is mean of y, okay, minus what is this? Coefficient value of what? With respect to x. So this is what? Mean of x. Okay. So coefficient of x multiplied with the mean value of x and subtracted by what? Mean value of y. So what will come out to be? The y-intercept term. Okay. So this is the formula for y-intercept. Although we do not do anything with ourselves, हम कोई formula नहीं देते code में, we just call the function and these intercepts are calculated automatically. लेकिन intercept का formula ये होता है y mean minus the slope value or coefficient, कुछ भी बोल सकते हो, into the mean value of x. So this comes out to be your y-intercept, and using this intercept, what we do is, just a second. So once we calculate our y naught, then let's assume this is our prediction. So we'll be using this example here. तो बाकी में भी same follows. So let's say this is number of ads. With respect to that, आपकी number of cars sold. तो आपका feature हो गया ये. This is your feature and this is what? Your target. तो with respect to target, हमारा जो coefficients calculate होते हैं, into them we need the mean value. जैसे अभी हमने y-intercept का formula देखा. What was needed? Mean of y minus x का जो mean है into what? Coefficient. So now how do we calculate the coefficient here? So we'll have to calculate the sum here. So these are prerequisites की formula में put up करने से पहले we need to have sum, we need to have y value, we need to have mean value of x and y. So these are the respective calculated values for both x and y. So x आपका यहाँ पे features है and with respect to that features आपकी कितनी, that is अगर कितने advertisement थे उसके respective आपकी कितनी cars sale out हुई. Okay, so now putting them into the formula here. So this is the formula. Okay, so what is the formula here? This is the formula for what? Your slope. आप इसको coefficient बोल लीजिए, slope बोल लीजिए. That is xi, your feature, minus mean value of your feature into yi minus mean value of y divided by what? Summation of xi minus mean value of whole square. So this is what? Your slope. Slope what? With respect to your variable x. ठीक है. Similarly, हमारा y-intercept में हमने क्या फॉर्मूला पढ़ा था? बीटा नॉट, दैट इज मीन ऑफ y माइनस बीटा 1 जो कि क्या था? स्लोप और कोफिशिएंट मल्टीप्लाइड बाय द मीन वैल्यू ऑफ x. सो व्हाट वाज द मीन ऑफ y हियर? हमने पीछे क्या एग्जांपल देखा? मीन वैल्यू y वाज 20 माइनस अभी हमारा बीटा 1 क्या निकला यहाँ पे? 5. So 5 has been taken up and the mean value of x, that is 2. So when you calculate these things, the beta naught is calculated to be 10. तो ये हमारी क्या वैल्यू हो गई? y-intercept की. So what the regression line come up to be? So y-intercept, this is the y-intercept plus
दैट इज mx प्लस c. यही हमारे इंटरसेप्ट की इक्वेशन है ना. c can be your y intercept, c can and m is what, your slope or coefficient. So this is what m and this is what c. तो mx, so 5 into the value of x. Let's say अब मेरी x की value, number of advertisement was 15. So 10 15 5s are 75 plus the coefficient value that is 10. तो कितनी कार की सेल प्रेडिक्शन होगी? 85. Okay, so the predicted value is now 85 here. So this way backend में with respect to your x and y, every अगर आपका एक वेरिएबल है उसके लिए उसकी स्लोप का फॉर्मूला कैलकुलेट होगा. x2 है, then slope 2 with respect to that second variable. x3 है तो x3 के लिए स्लोप कैलकुलेट होगा. So जितने वेरिएबल, call it slope or call it coefficients. So coefficients are calculated with respect to every variable, every feature. Every feature के लिए calculate हुआ and they are put up into the formula. Similarly, intercept का अपना formula है. Every values are taken up, calculated, put up in the formula, and then equation के time पे let's say the another coefficient was, let's say 9. It was 9 plus x3. I'll come to the point of error. So let's say अभी के लिए sorry x2, ठीक है, plus let's say the third coefficient was 2. With respect to 2, the x is 3. So what it is now? हमारा predicted value हो गई. So why we say error here is because let's say y, what is y? mx plus c हम बोलते हैं. mx plus your intercept बोल लीजिए अभी के लिए, y not plus error. This was the thing. Now this is what? ये हमारा वही चीज है ना, y mx plus c. What is this? So this is equivalent to what? Your predicted value. So अगर आप एक्चुअल में से प्रेडिक्टेड को माइनस कर देंगे तो क्या बचेगा? एरर. सो दिस इज दैट एरर. सो जो भी आपका प्रेडिक्शन हुआ यूजिंग, सो प्रेडिक्शन में हमेशा कुछ ना कुछ एरर होगा. इफ देयर इज एन एरर देन प्रेडिक्टेड वैल्यू प्लस एरर कैलकुलेट होकर क्या आ जाएगा आपका टोटल. लेट्स से इफ द टोटल वाज 100, इट्स हार्ड टू राइट विद दिस पेन. So if the total value was 100, okay, हमारा prediction क्या हुआ? 90 and let's say error was 2. ठीक है, तो इस equation का output है आपका 90 and this is what? Error and this is our what? Actual value. तो error क्या हो गया? Oh sorry, not 2 here. This will be 10 because तभी error क्या करेगा? दोनों को equalize करेगा. So this is something. Are you able to relate what error is now, निष्कर्ष? आपका actual value minus predicted तो क्या आ जाता है आपका error. So when you, क्योंकि हम equate करते हैं ना, y is equals to जो कि मेरी predicted value होगी, so mx plus c. So आपको उसको equate करना है actual के साथ, तो error आपका will be there always. Is this clear to everyone? या नहीं समझ में आया? Okay. So this is how your formulas are calculated and वो formula में value put up होती है, then comes out to be your prediction. Okay. So here into the coming PPT, your formulas are given here. This is your example wherein what is calculated. आपके पास कितने feature है अब? This is your feature and this is your target. तो उनके लिए have been multiplied, they have been taken up, so everything has been computed. So अभी हमारे पास अगर एक x होता है, that is one feature, then the formula comes out to be different for your slope. If you have more than one feature, that is one feature 1, x2, x3, in that case you will have different formulas because आपका x1, x2, although they are independent of each other considered, कि उनमें रिलेशनशिप नहीं होना चाहिए, मल्टीकोलिनियरिटी नहीं होनी चाहिए, but we have then different formulas. By using those formulas we calculate the coefficient and that they are all statistical formulas. So वो यहाँ पे I'll be not covering much into detail. Formula क्या है? I've given this idea that how the estimates or how your slopes are calculated, how your intercept is calculated, and how using these values आप कैसे अपना y का prediction करते हो. ठीक है? So is the concept of linear regression clear कि linear regression में होता क्या है? So what happens generally here in best fit line, जब हमने error समझे उसमें we did the best fit line concept. So let's assume this is my
data. So this is my data. So best fit line tries to capture the best information from your data. कि आपका data का जो trend है into what can be thing which can describe the information from your data. So linear regression में one of the linear regression की 5 assumptions होती है. So among those 5 assumptions, there is one assumption that the data should have a linear relationship. So ये is what is this line? This is best fit line. Okay, best fit line with respect to your values will have the predicted value. Let's say this is my original value. इसके respect में my predicted value will lie here. So we calculate the errors. वो हमने देखा हम R² कैसे calculate करते हैं. But yes, into a linear regression, a best fit line is calculated, which describes your data best. That what is a linear relationship? What is the line which can capture your data set to the maximum of information? Okay. So these are some other examples that how we have already seen that calculating of squared error and with respect to model and with respect to, so we have already seen this part, तो मैं इसको नहीं cover करा रही. While doing the model evaluation, we have already seen calculation of R. So what is SSC here? Model error, right? So what is SSC? Model error. And what is this TSS? It is referring to what? What is this TSS referring to as per the R² formula? So baseline error. That is baseline मतलब आपका जो actual value minus difference between the mean value. And you see that this is the formula here. So your observed minus predicted आपका क्या हो गया? Model error. So this is what your model error. And this is what your baseline. So baseline में आपका क्या लिया गया है यहाँ पे? Mean value. Mean value. Actual value what? Minus mean value. तो हमने वही किया था ना, हमने ग्राफ बनाया. We plotted our data and we calculated the distance between the actual value और mean value में कितना difference है. So that was what? Our baseline model. Okay. So we calculate this thing and then we put them into the formula and then that is our R² is calculated. Is this clear to everyone? How do we calculate the coefficients? What is the best fit line? How R² is calculated? ये चीज समझ में आई सबको? Okay. So the larger the R², we have studied the concept, the more the total variation of Y. मतलब आपका features are easily able to capture the variation of your Y if your R² is very high. ठीक है? So R² should be closer to 1. It is good model. It can be negative when your baseline of your model is very high. जब आपका model का error बहुत ज़्यादा होगा, then your R² model can have a very negative. So R² can be negative. जब आपका model का data is, your model is not able to capture data. Okay. So these are the formulas explained which we have already covered. So again R² and this is all definition. We have already seen it. So if your R² is 0.87, it means, so अगर अभी भी confusion है, तो this will clear the confusion. So if R² is 0.87, so what it says is कि the number of cars sold can be explained that there is a linear relationship between the number of cars. So 87% जो आपका number of, the ads were, how much they were able to impact the car sales. So you can say it as to an extent of 87%. Okay. So the variability, जितना आपका car sales पे impact आया because of those advertisement was to an extent of 0.87%. ठीक है? So this is adjusted R². इसका अपना formula, we have already seen this as well. So this is putting values ki if my R² was what? 0.94, then putting them into the formula, what was n number of features? Sorry, total number of classes, records आपके, let's say 8, assuming 8 records, and this is total number of features. या जो भी हमने formula में check किया था, what things are, number of features and number of predictors, कितने features है, कितना data record है, कितना R² है. So everything is put up into the formula and we see the result. So this is your linear regression, the concept of linear regression. कि linear regression में backend में चीजें कैसे calculate होती है और क्या होता है linear regression में. Okay. So your values are predicted.
and you have a best fit line जो आपका डेटा को डिस्क्राइब करती है, that your data lies around to this run. And what will it result to? मतलब निष्कर्ष, what will it result to टंग ट्विस्टर हो गया मेरे लिए तो. Slow line slope can be negative also any linear regression. No, it cannot. It can be negative, it can be positive, but it cannot be zero. It cannot be zero. या तो पॉजिटिव जाए या नेगेटिव जाए, बट मैंडेटरी है Am I audible to all of you? Yeah, the connection went off, so just made a hotspot of my phone now. Okay. So do you have any confusion into linear regression? Okay, so let us now go to the assumptions. What are the 5 assumptions of linear regression? Let us just see that. So I've already shared a PPT regarding to that as well. So just open that PPT and let us have an overview that what are the assumptions of linear regression. So there are 5 assumptions. As per निष्कर्ष मॉडल में लाइन नेगेटिव होगी तो बेस्ट फिट लाइन नहीं होगी. सी बेस्ट फिट लाइन से हमारा एक प्री रिक्वेस्टिक्स है कि आपका डेटा में लीनियर रिलेशनशिप होना चाहिए, चाहे पॉजिटिव हो या फिर नेगेटिव हो, डज नॉट मैटर, लेकिन लीनियर रिलेशनशिप होना जरूरी है. सो बेस्ट फिट लाइन इज समथिंग आपका जो प्रिडिक्शन होगा, बट जो प्री रिक्वेस्टिक्स है वो लीनियर रिलेशनशिप होना जरूरी है. आपका आर स्क्वायर नेगेटिव आना, दैट इज समथिंग डिफरेंट. So best fit line can be any as long as there is a linear relationship. So it's okay to have a best fit line, चाहे वो negative में आए चाहे positive में आए. So it's okay to have that thing. So this is one of the assumptions. So we'll see what are the assumptions. We'll study the assumptions. Just open up the PPT of assumptions of linear regression.
So is everybody on the same PPT? You not received this PPT? नहीं, मैंने सिर्फ last class में share की थी along with that linear regression. I've shared it all together in one mail. अच्छा, you don't have them as well. I always include your ID. पता नहीं आपको क्यों नहीं मिलती. Just give me a second. Let me reshare it. Check it now, Saurabh. What is your email ID, Disha? disha.mandhani@gmail.com. It is there, Disha. Yeah, it went to the junk folder. Yes. So is everyone on the same PPT? Okay. So पहली linear assumption है, पहली assumption है linear regression की that there should be a linearity in the model. So we have already seen it. We have already discussed it. Actually, not seen it. So we have already discussed it कि data में आपकी चाहे positive linear relationship हो या फिर negative linear relationship हो. I don't know why it is getting hard for me. Linear relationship होनी चाहिए चाहे कोई भी हो. So this is one of the assumption into my data which should be followed if I want to apply linear regression and if I want my linear regression to give good results. ठीक है? So how do we ये theory है? You can just have a look at the theory part. But yeah, I'll be covering main point. So how do we identify कि linear relationship है या नहीं है? So what we do? We make a residual plot. So we do a residual plot that is difference between the observed. So residual क्या होता है? Error. So what we do is we plot what observed value that, so we find out the difference between the observed value and the predicted value. तो हम क्या करते हैं एक तरह से error का plot. So if your error is into a linear direction, it means this assumption has been satisfied. Or what you could do is you can predict your observed versus predicted value, or the second thing is you can plot your error. So this is the thing which we just do to check our assumption कि अगर linearity वाली assumption meet हो रही है तो जब आप error plot करेंगे it should be into a positive direction or it should be into a negative direction. Or if you are plotting these values then they should also follow the same trend. तो ये simple सीधी assumption है that there should be a linearity in your model, linear relationship into your model. ठीक है? इसमें there is nothing much. So any confusion into the linearity of model? So this is an example. Just try to give an example here wherein observed value, so there is a positive linear relationship compared to this one. तो यहाँ पे कोई linear relationship नहीं है. Okay, so it should not be this case. It should be such
कि चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, बट देयर शुड बी अ लीनियर रिलेशनशिप बिटवीन योर ऑब्जर्व्ड और प्रेडिक्टेड, या फिर यू कैन मेक अ प्लॉट ऑफ योर एरर एज वेल। तो एरर का भी प्लॉट आप कर सकते हो, और यू कैन लुक फॉर ऑब्जर्व्ड वर्सेस प्रेडिक्टेड जस्ट टू cross check that is your data meeting the assumption or not. Okay, so the second assumption is autocorrelation. So what do you mean by autocorrelation? So what do you mean by autocorrelation? Hanji, what do you mean by autocorrelation? Did you study time series into your R module? या फिर linear regression आपने पढ़ा है वहां पे? So this assumption you might have studied. Okay, so autocorrelation is when your value for today has been linked up to the value of yesterday. So kal ki value depends on day before yesterday, and it also depends upon values a year ago या 6 months ago. तो जब आपकी values आज की value कहाँ से derive होती है? From your past. Okay, आपकी कल की value कहाँ से derive हुई? आपके past से. So those kind of thing, when your values are related to the values in the history, तो इसको बोलते हैं autocorrelation. When they are related to each other, correlation नहीं, autocorrelation. Okay, so into this, your past values have a high impact on making predictions of what? The future value. तो अगर मुझे स्टॉक प्राइस की बात करते हैं, if I want to make prediction for this month, this value is highly important for me compared to all the autocorrelation going back into the past. आपकी डिक्रीज हो जाती है, but it is there. So autocorrelation हमेशा रहती है into the sequential data wherein order matters. ठीक है, आज की वैल्यू से आप कल का डिराइव कर सकते हो, आज की वैल्यू you can derive from yesterday's value. Okay, so into this range, when your today's value depends upon the values into the past, so that kind of scenario is called autocorrelation. So time series data has a serious autocorrelation. Into time series we have an autocorrelation because all values are derived from the past values. Okay, so they are cyclic. In order to make prediction for this one, I need these values. So that comes out to be the concept of autocorrelation. इसके लिए we have a called Durbin-Watson test. So वो हम करेंगे when we do the linear regression, much detail when we do time series. But yes, we'll do that thing as well. So the Durbin-Watson test is the check जो हम करते हैं, check to do what? To check the autocorrelation. अगर आपकी value 0 से 4 में lie करती है, so I've just given it on to the next PPT here. Basically, what is the concept of autocorrelation? Is that clear? The concept of autocorrelation. That is, today's values are dependent on yesterday's values and day before yesterday's value, and their importance decreases as we go into the past, but still they are important enough to make prediction for tomorrow. जब आपकी आज की value कल से derive हो रही हो, so that thing can be called as autocorrelated values. Okay, is it clear the terminology of autocorrelation? So इसके लिए what we do is we do a Durbin-Watson test. So Durbin-Watson test में the value should lie between 0 and 4. If the value is less than 2, it means there is no autocorrelation. If the value is between 2 to 4, it means there is an autocorrelation. ठीक है, तो we do this Durbin-Watson test in order to check for autocorrelation here. Okay, so it generally occurs into what? Time series model. तो हम lagging करते हैं, उसमें भी हम क्या करते हैं? Moving average करते हैं just to difference out that thing, or we take the differentiation. तो बाकी वो that is a different concept here. So how do we remove it? We'll study in time series. But yes, Durbin-Watson test helps you to identify that is there any autocorrelation into your data or not. तो ये हमारी second assumption क्या हो गई? Autocorrelation to my data. First assumption क्या थी? That there should be a linear relationship into your predictor जो आपका values है. There should be a linear relationship. Clear everyone? Is it clear to everyone? Okay, now let us just move to the next one. Then the third assumption is that there should not be any multi-collinearity. So what do you mean by multi-collinearity?
So what do you mean by multi-collinearity? ठीक है आदित्य. So relationships between independent variable. Okay. No, not more than no, not no, Kanishka. Let's say you have feature 1, you have so bad drawing. So when you have n number of features, feature 1, feature 2, feature 3, feature 4, and your features are themselves related to each other. Ki if you are increasing 4, your 3 is also increasing. Or if you are increasing 3 and 4, your 2 is getting decreased. Your 1 is getting increased. So they are able to derive each other. They are making impact on each other. तो वो चीज नहीं होनी चाहिए. They should be independent. आपके जो features है, let's say if you have another feature, तो if I increase fifth feature or even if I decrease it, तो बाकी पे कोई impact नहीं आना चाहिए. So as per linear regression, each feature should be independent of others. So there should not be any multi-collinearity thing. So उसको बोलते हैं multi-collinearity. When in your independent variables depend upon each other, तो क्या है scenario? Multi-collinearity है. अगर मैं एक को increase कर रही हूँ, let's say if I'm increasing 6, then ये सभी increase हो रहे हैं. और शुरू के पहले क्या हो गए? 2 decrease हो गए. So there is multi-collinearity. So it should not happen. Your data points or your features should be independent of each other. There should not be any relationship between them. They should be standalone key. If I'm increasing only 1, so the impact is only restricted to 1. It has nothing to do with 2. It has nothing to do with 3 and other features. Okay, so it should not happen. There should not be any multi-collinearity. It should not happen. Okay, so into theory it is written here that so in such kind of scenarios it is hard to find out कि अगर मैं इसमें change कर रही हूँ तो is it, and because if I'm changing this is also getting changed, this is also getting changed. लेकिन फिर target में किससे change आया? Is it because of 3? Is it because of 2? Or is it because of 1? So that's why it is written here. It becomes difficult to find out which variable is actually contributing to what? Predict the target. Because अगर ये दोनों related हैं, I'm increasing 1, 2 is also getting increased, 3 is getting decreased. So ultimately my y will also be hampered. So it's hard to find out कि impact किससे आया, right? What is highly impactable? What is highly related? Either 1 is related, or is it 2 related, or is it 3? So because towards such kind of scenarios, we just go that there should not be any multi-collinearity into my data if I'm going with a linear regression model. Okay, so examples of multi-collinearity, as in you can say, let's say we have age and we have date of birth column. So these are examples. So आपका age भी वही चीज describe करेगा, आपका date of birth भी वही चीज describe करेगा, क्योंकि आपने age कहाँ से निकाला होगा? Date of birth से, right? You have male, you have female. So जैसे हमने dummy में देखा था कि if I'm removing this one, this is capable enough to give the answer. लेकिन अगर मैं दोनों दे देती हूँ तो इसकी भी इंफॉर्मेशन जा रही है, इसकी भी इंफॉर्मेशन. अगर मैं फीमेल को यहाँ पे 1 बना देती हूँ तो मेल क्या हो गया? 0. अगर मैं एज का नंबर इंक्रीज कर देती हूँ तो ऑब्वियसली ये वाला भी इंक्रीज हो गया. सो दे आर हाईली रिलेटेड टू ईच अदर. सो सच काइंड ऑफ थिंग शुड नॉट हैपन. तो जो सिमिलर चीजें होती है, वी हैव टू चूज वन ऑफ देम. We don't have to go with every. So this is one of the reason जब हम dummy variable में एक चीज n-1 को लेते हैं. If we have n dummies, we always go with n-1. So just to avoid the concept of what? Multi-collinearity, कि आपका redundant information algorithm में ना pass on हो. Yeah. So is the concept of multi-collinearity clear to everyone? What is multi-collinearity? Why it should not be there? So how do we check? So that is by using variance inflation factor. तो इसको हम import करते हैं. This is a function. So we put the values into it, and if values are less than 4, it means there is multi-collinearity, and if values are more than 4, it means, sorry, less than 4 है तो no multi-collinearity. अगर है ज्यादा more than 4, it means there is multi-collinearity. तो we just हम जैसे this is my feature 1, this is my feature 2, this is my feature 3. So with every feature हमारा एक VIF का score आ जाता है. Okay, so let's see the score for variable 2 is 20. Okay, this Hanji, who is drawing onto my screen?
Now you cannot. I've stopped you. Okay. This is the variance inflation factor. Let's say इसका 4 है, इसका 2 है, and इसका 13 है. So when you have high VIF, that is, you know this variable is having high multicollinearity with some other variable. ये ज्यादा impact कर रहा है multicollinearity को. ये variable ज्यादा impact कर रहा है multicollinearity को because क्या है VIF score बहुत ज्यादा है. So what we tend to do is we generally tend to remove these kind of variables. जो ज्यादा impact करते हैं we generally tend to remove those kind of variables so that you know the concept or the process of multicollinearity goes away from the data. The thing of multicollinearity goes away. So your data is not dependent on each other. अगर आपका ये strong चीज हट गई तो it happens that it will reduce the multicollinearity from other variables as well, because at some point it is deriving other columns as well, maybe some other column, but it is deriving for sure. तो जब VI score किसी column का बहुत ज्यादा होता है we tend to remove that particular feature. Okay, any confusion into what if we have only 3 variables? Do we still remove it? तो फिर आपके पास बचेगा ही नहीं कुछ आदित्य. So use different algorithm. Don't go for linear regression then. Use different algorithm. Okay. So any doubt into multicollinearity? So today do we have class till 7 or 7:30? You wanted to have it what time? 7? Everyone? 7. Okay. तो हमारा एक दो चीजें और रह गई. अच्छा, tomorrow it is 7:30. Yes. See, I'm so much. तो अभी बहुत ज्यादा वर्कलोड है, तो या अपॉलॉजी फॉर दैट आस्किंग सच थिंग्स फ्रॉम यू गाइस. सो बट कोई नहीं, कल है 7:30. ओके, सो आज के लिए इतना ही. विल कंटिन्यू विद लीनियर रिग्रेशन एंड देन विल स्टार्ट द कोडिंग पार्ट. ओके ओके, सो इफ यू हैव एनी डाउट तो प्लीज आस्क. एनी क्वेश्चंस? हाँ जी रजत, वो मैं शेयर कर दूंगी, ओके. So thank you so much, really thank you. So see you tomorrow. Okay, so have a good night everyone. Thank you so much. Signing off. Good night guys.